achungaya itum na Bible pa me na pashoka haya. 1 Samuel chapter 16 we verses 7 to 13 or verses 6 to 13 hili pa ka hai chili Revrana Jesse we now mayera shini chewing a chili Kuvangina David Lee kapangkui haukla I saw a lap mi hakatri yang ngaka David Lee fitsak mai chinong ra ameng ramangai David na pai shone da hangai mikumo na yang laka hilapai da paninga saji vrevra wivangwa jimaning samane vrevra recognize sakmi jia David Lee recognize sakmi nga sasai Jesu in nang rapping chili vrevra valu dwa kapangkwilo da khawatharan career when matang tamaman da ka kipa khali makapangkwi chumane kala David Lee Revrana kapangko kuya thau hi David wivang reserve sakami ne kiji hi even awi avavut aina tangda Jesse aina tangda Revrana kapangko kuya thau hi rogi jipa hi David ne kiji hi mashi sang samane ka Revrana mi kachi wi uklungli thang gajida ruyang da lelamo Revrana Jesse we now rapping wing a chili, Rakapanga Quihi, Chitang Horn alangda, Kapanga Quimaning Malay. Cover Rana Jesse now rapping already. Mirin tongue jidakring correctly, Kachita Mikla, Chivrana, Riang Laka Octrix Sahauda, David Chili, Kapanga Queen Sasai. Juvangina, David we uklungli, or David Hikachigataming a Sahauda, Alikapan Quihakula Chang Jihi, Aching ya. Itum yangrum kavai sase David we brief history itum yangrum say David Lee Bethlehem Lee 1040 BC Adam Lee Paraye kala 970 BC Adam Lee Jerusalem Lee Tihawe Jesui now pingwing a chili nganui makeup kachi pai shone kala ava yakohoma mi ngasaye David Lee meeping na paula kaina kateya. He was known as a giant killer. Mika hakali kija Goliath Lee sakatata mine jauda David na chuvang ina aming chat lake. Gala David hiva lak lenga a composer of psalms la lenga shoka lak kapiya mine. Gala Israel with Tochanli David hiva Awunga pingwing a chili, aming tok may kapkachi, kayaka may kapkachi, the greatest king of Israel, Tala Taye, remarkably important salaka in a hungry shitlow jaka, Old Testamently, meeping with character, meeping with Karajan kapili, David with Karajan he, chung may tweeder, kapihaye, 66 chapter he, Old Testamently, David with Karajan mang. The Pihaye the Hange. Galat, New Testament Lee, Guung Taran, New Testament Lila, David Maramli, 57 references he, New Testament Lee, God Sahidale. Gala scholars pina kahang a tishuda, itumi mirinli, nanai make up the Karinga, Tamquika Paya, na iwitado oka tria, Tamquika Paya, Glossa make up the Karinga Chia, David need Hanghai. Hiaka, David we Krajani, young laka. Achu passage live Revrana. Now Rab Matang Kushok laka, Hipa need David Lika Panguki, Kuvangala Chilaka. Number 1 Lee, David possessed a heart of dependence on God. David the way Uklungli. Vrevali shai tit gachi, vrevali jahan tit gachi hi leisaye. David we Karajanli, 1 Samuel chapter 17 we verse 45 li. Gapatharan David na hange, natum na raikai li jahan laka, gachay li kutlai li jahan laka raye, ka iva vrevali jahan laka vrevrawi mingli karani do. Goliath li kengmutaran
David na tuija hang la ka rai Goliath ling mura rai sara ka che ina awunga sol na ying sa ngai hauda awi ungramli mathamai kap ka chi khutlai mathamai kap ka chi rai sari ji misang la ka valo da sari saksami ka David na hangi giant hirikak mi ka hoka hiya ka sak shi hili o ko thui hi wi khamata khutlai aina ngar sabki ki maning mane ka vrawi pangsha paina 1 Samuel chapter 17 verse 47 de kahang the battle is the Lord's right here prohawi nei da ana hang la ka o ka thui sari chi depend masala vrawi pangsha chi depend sala ka ko layat li wakhang mutharan giant baji ana sathate ki ji hi our characterly ka pa sampange ka khniali David na awunga wi chak vai thau nyau mi hai sai la awunga mang sa la zat wi hawe adam ji tharan ji li awunga song na ana awunga nga sawer ka ji the hau da wi shi hau da David li satat khwai lam hang li ngom sa ngom ta de chate adam ji tharan ji li awunga sol li satat khwai wi chance chung ka si da sampange ka awunga sol li David na masathat mane David na khi hangkala ja kha ali sathat khwai sa salala kala ana athut khu sab salala I apang makam re hiva vrevrana pichar sarunu jao awi vrevrali ka chi hanji awi mirish mandi ki chi aina tangdala vrevrana pichar sanau no da David na vrevrali horsange ki chi ne ichumi mirin li yang loga ichumi vrevrali ka chi han vrevrali shit ka sang ji hi kya ka washung ni gla iwa ka tiao na iwi khongnai na so na wa kana ili ka kai ot sa kai ka tiao na khaina tangda ya ma phyo mi rer mane iwa mo lum wa thawe athut khwingai hawe ka David wi wangwa awi mi rin li chayan jili ka sa ka problem ra salala o ka thui wi ka themai na pangsha pai na a war ina ngarre ma chi mane khavre rawi ngachon khmi manga ina kala alia thut khui khwai sa salala ina athut mu khim re reveranda athut khui ro no chi hawe gala David wi khrajan ungri ge jaina hak mai kap chi crime hi anasade Bathsheba li morai sai laka morai ji the haurer ke chu wang ina agar uraya li sathat haw sathat ka hai tharan ji li morai sa hauda ana vrevrawe ina mayam mane morai sai le ke chi the hauda phongsho kai tharan ji li vrevrawe mayam la ana vrevrawe li yam ba hawe ji de jaina awi vrevali dependency khalehi vrevali horsang chao ke ji hiwang ina vrevran mi hi pa hina awunga nga sa ka mi hi pa hina ngalai hi munga ka mi hi pa hina iwi mathun sa da ungram hi le thana ka sapairer ke jiwang ina vrevran David li kapang ka khwine ichumi mi rin thot hi li ok thui la ka ach itum lairi ka themli depend sa ka hai sinalupa lanli chi han la ka ok thui tak la atam hi li na ila David thada vrevabali chi han da le ka awunga sol dina khutlai sari khamtha sang milaga chili ka chi han chili na ila chang da le kla David we aina itum na number 1 sada tam khui se ja kha revrana ali ka pang khui ali niyang khu ungji ya awu uklung li ali dependent sala kaina khale chu wang ka pang khui ne ka khnia li David uklung li ka chi ka tha quality ka chi ka tha makun khale wang aina revrana ali ka pang khui khala chel kha awu uklung li ka hang khangna Vrevrawi ka hang na chao ka chi hi awu uklung li laye Psalm number 40 we verse 8 li I desire to do your will my God
Your law is within my heart. Nawi ninga changji ina sangaye. Nawi ajinji uklungli tipsang tit haitalaye. Nawi ajin ninkamiji ina mayonre. David hiva nganui chong gahaya. Yangai la gahaya mi khang samang maning la. Ning thar la gahaya mi akani. Awi uklung le kahang khang na awi uklung le ye gachi hi. Nganui la khawi aina awi kharchan pa ka awi kahang khang na hi ka li hau phok le ja ka. Ashawa lui kahang khang na ina hau phok te le de. Chinau ngara ping wing chai li. Thang gachi da na chili wa lo, na chi sami lo, na oti ka wa khwi mi lo gachi hi. Ashawa na David mang li ka sola ka ringa ka mi rin ne. Chinau ngaraping na masak nga yu ot yaw hom nga sake. Gala Chinau ngaraping awe amay ngaraping china rai mga lipam da layla ka thangka ashavana David li Chinau ngaraping li na kasagza kwi wamilo. Gala rai ji ka thali kala pao ka wakwi lo da kahang taran ana mathanto tu bay na wahawe jide. 1 Samuel chapter 17 with 17 to 20 lipayang ka chitera. Asawa wi kahang na la ka chatrom ji khupung lo khawa tharan ji li. Goliath na Philistine no pingchina Israel no pingling mashimshi la ka pamsa ji ana wa shakwi la ka maring phala thugada. Rawi mi pingni ta da ka chipathia. In a raiji in a sadar ka ji hi ana chili decision wa khwi gi ji. Anang nui ka chang we aina ashawa we kahanganai. Jimang maning la David we kharchan li leshla kai kharchana ka ba. David hi khaya kala kaina pangshap le la kaina shang la kaina sashap ser ka jatam li anapaning de ya I pangshap khala atam hi li. Inang awunga sadak la atam hi li. Revrawi wang building kamata temple tek matay lakin sangaye Revrawi korum shim semrer gaji awu uklung ni chui laga ang ran phok jide ka revrana ki hangla jilaka David nawi ka phaning nawi ka hauji ina thayi ka korum shim temple sakik jiya na naw mayera Solomon na sanawrano. Personal agenda, personal kakahaw kaya ka lay salala. Revrawe kahanganala ka. Yes, jigay. Revrana, jiwivangayna, David Lee, niyang kuungji, hangkaway malay. Awunga soli rai ka chavre rana ka soi Amalekites pinghili rai vatal ka satat sar haulo khara naurano naushinau shukairano a kalamatai paimera satat sarlo sashman saraulo awunga solna ka hangana la ka vai ka rai vas ha jan ka chang de wi hau kha awunga akakli masatadla Kala kamata shukai pingji ana kwipung laka shimung hawe. Revrana kiwangay na ki masata la kwikung kala kachtarandi nali pupiya kawaini. Awunga sola revrana ka sovada raiva sai. Ka awunga solwi ka hangkang na najiya partial obedience. Awi ka hangkang na naji 100% meaning to which. Jaina Vrawi Vangva, partial obedience is not an obedience. The Satri guide. Itu me mirin, Gajung Gajawi mirin, young laka. Ila Chang Sadder, Sol with Hada. Ila Mashacho Gajiva Maning Mane. Itum Traka Hikahang, Manganacho Gajiva Maningaji. Kanganavang Nalaka, partially. Tankai. 50% na nalaka 50% va mangana thugi ka
awunga David hiva 100% Revrau wang kahang kang na ji wang Revrau ni yang ku umji jili sampang he inang soda hang kang ai baba David wi thada legacy naung rapping David nganui ka chang awawi kahang na la kaina mi rin rar ka sang jithai hauda Revrana ali ni yang ungla kaute awa ping naung rapping na kahang kang na ji malaysia mala awa ping na naung rapping na himasalo naung rapping na himasalo hisalo the direction julungli naung rapping na chap chata kha awa ping na legacy awa ping na mingai khamai khusongai khamai ji legacy chithada Revrana la David li niyang kungji hangkhai malai itum trakna kathada ringde lekla kashanga yarono baji New Testament di o amai kaching ungram chang khwai ina ka pha ot khisarakle ka pha ot ina khisarakle jishuna ninkhami mayonlu ina mayon ser hiring ni ka chang ina thakha no we khalele psycho ro yourself hai laka ka champing le yaw holo ka la ra de ithishulu ka chi tharan chili a thi mushur ngai thu a mu yor ngai thu mane juwangan a sifrim hanung hawe da hange ka pha ot wa sangai laka ka hang wa mang na ngai gi very shiva sangai laka ka hang wa mang na ngai gi Jigata jili ranani ya raula aching thor ishi tikan ping itum sittingly in a devotion sada itum shongzawi lairik ji kapani chili Jishu Christa wi ti ku shuping ji ya Jishu Christa wi ti ku shur ka to ngajina ti ku shur mi maning mane mi kai kana awi ninga chang salaka ti ka shur mi le mi kai kana awi ninga chang sai ko ro horse hai laka akhwawi ka phaning jili ngarum chaw laka akhwawi ka hang na da ti ka shur mi le ji ping ji na ka chang khat ti ka shur ping ji ne iwi ninga chang la salaka Jishu wi tishu ke gaji mi ga chung ka Jishu wi atam ni la lei sa pa pam gaji C.S. Lewis na ju wang hina vresya kana shit ka sang le ye gaji hiva Crystal shit ka sang ji mang maning mane ka Crystal shit sang e ja ka awi advice kwi plung re Crystal shit sang age laga awi advice ma ko kuye mijia shit ka sang maning mane ta C.S. Lewis na hangi itum Revrana David li legishi Revrana David li niyang ko unghiva uklung li Revrawi ka hanga na chao gaji 100% Revrawi ning khami khamayon chi wang ina Revrana ka bang ko ko ji hi mamalai hai ase ka thuma kalak in a Kanawa point sada, David uklungli. David possessed the heart of a servant. Rao akawi uklung. Nuhiri gahai, David uklungli laye. Psalm number 89, verse 20 li. I have found David my servant. In a sampang haire, iwi rao David. David we malung knim David we humble kasa Revrana shankui Karajanji atong we hogo pokjili Samuel na tau ji ran yau mi laka Israel we awung hi pa hi la ke the David le tau yau mi ka hai aina David hing lang da raw masa awung masa mane oga thui liver election sa laka declare sa khalyo da hi pa hi na ka hai re ji khalyo da
ngalang the security chora laka guard rasa ka hai ni David va hina awunga sara da thonyo mi ka hai wi thili aw yam kui le wa laka yaw wa hom lu hawi awa wi ka so ka hang ungna lu hawi David wi humble ka saji china chithei kala thochandi akhamang khaleji ya David na moray sa kahai taran Nathan na rawi raw Nathan na awunga na moray sa hai re da awunga akwi mangali pingla kay na moray va hang kami va khrer ka shap Nathan na va ka hang taran awunga agasa da a malung vat la kay na react masamane ya I moray sa hai re da a ham sang hawe juwangay na David wi uklung li chiak ka humble ka saji vrana niyang ku unji sampang vravrawi mangamang li maning la ring khang rumping wing a chaili David li sol awunga na chakshila kaina rek laka aling hom ta da okutwi mi rin thanka David na awunga wi shimkur awunga wi ashiyai na khara arar aza shimkur mi matai li khale jang da ana ngating sak aw raw pingli adam chitran chili Mephi Boshet go ho sol wi arnaw aka sheshilaka apai khanini sheshilaka machat paila okthui ka sa aka khirami awi now me year na thada awunga wi tepali phachangum chinga sake kala solwi shimri ka psychology Mephi Boshet li han mi lu shitha we da hange jena scholars pina ka hang ya alicha ka ring ka shi rek ka khrek mi pa chili awi leg shi awi look mission extend sa ka shap here David wi uklung hi ka chik tha kala da mi pingna kharchan savai New Testament li David hili Jesus Christ hili son of David we now mayera da hange Jesus Christ li Philippians chapter 2 li Jesus Christ we ning tha do malung khanim humble ka sa ka chi hi David we Krishanaina David na reda Jesus Christ hi point sami hai sai da hange chia khawi humble ka sa makun qualities pingji awili leisai leigisia vreshi ngasod nauping itum revrana leishi khawai revrana niyang khawai revrana ya hipahilake ashishin kwen ka pangkwi gi ji iram wen ka pangkwi gi ji hipahilake to achila ka pangkwai le hai re ji shi gi jiwa iwi uklung hili chika thawe humble ka sa uklung le sani ka lang ka so ya wung sai re ga ji wi lang ka so na pem ni khle revrawi tu hian yang la kha itum tam khwi ka pai ji ya David wi tha da servant heart khale tharan jli revran le shi DL Muti hi vreshi wangwa amin chatla ka haya evangelist kala lai ka ka pia mi akhane anaka hang mi akhawi khang katam mi akhle measure ka sahiya a raw ke akhle khala workers ke akhle khala da khang matamane kha animi ke akhli otram ngachmi hai khala da khanta me da hang anaka hang tuiwe athishuda DL Muti wi khrachan ka pa tharan chili atama khali DL Muti phawla kaina khali sahauda awi institution khali Europe wi pastor ka chunga khira laka conference ra sai chmo seminar ra sai ji jena European pingwi culture tissue dava rapi ka sang tharan chili kayang li phai hop thok laka shimlung li changai
maram bava shima makhau khawai mang maning la phai hop thok la ga chang ka hai tharan shimu pa shi ji na khumi ping mi phai hop ji nga ya sam thami ser hai sa da nga thor thar cha ai da chisang ko phui hi atum European with culture akan sa sai deal mutina chi with culture je te how da are we ot sangrum da klaya minister ping chili hange European countries wa hit ha ko na thu mai nga chaili hi ka chi ka thami ping na sar khala ach nga ya rapi da klay case ping wi phai hop chi ka sam thami how do da hang la ka pi ha we mi pi ser ka hai aina ana thui la kha wa khyang tharan chili phai hop chi chili thok ser hai la ka ma sam thami la awi osagrum ping chila thui ser hai sai jeina deal mutina phai hop ka tong nga chi pong khui la kha awi roomli khui ka nga ya ji sam thami thai la kha phai hop chi khui wa khmi chi tharan chili gas akhna chongfu chili room chili ngorok ta thai hawe I thumni tam khmiya ocha pa hina I thumwe akhawa pa hina I thumwe phop ko shut mi takle hi wa chang ga ji hi anash ji da da khar chan ji ka hang sam pa khui I thumli Jesu Christana Mark chapter 9 we verse 35 li na thumwe nga chai li akhawa sa khangai pa ji na rei khangai pa ji na ne mai thui ga ji na sarano David na chiwi tui ji Vrawi ning ka chang ji shatit khui hau da awu uklung li Vrawa lang ko sohima mayamane Vrawa nguhiri ka hai Vrawa mi pingli otram ka tsaka mi hining changai ka ji the hau da David mi rain ji wangena Vravana ali ni yang khung ka pang ka khuine Itumi mi rain li la ka chi han David with other Vrali ka jihan hi 50% mang mning la 100% jihan ka shap Vrawi ka hang khang na ji partial obedience maning la 50% ka hang khang na maning la 100% ka hang na la kha even awi interest and the hor hai ka shap ji wi bang khala lang ka somale lag la rawa ka uklung tha da nguhiri ok thui ka shap ji wang ina Vrana David li chinang ra cha khoi nga chai li ka pang ko khui sasai itum bing Vrana achung ya bam da kleitum psycho order Vrava akorli quality li mayang la uklung li yang ka chi tharan itum kaya ka uklung li tam khui ka pai leisani khle Shako kwima ngaina itum mawai haila. Ot sakaina mirina na ringda. Vrawi kapang kuya chili na ila chang kawai sase. Psychologically rana somirano.